ညမနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားပေါင်းပင်းတဲ့အသွေးတွေကကင်ဝေးပြီးကိုယ်စိတ်နှပါလုံခြုံအေးချမ်းကြပါစေလို့PVTV ဖွဲ့သားတွေကဆုတောင်းမေတ္တာပို့သလာရပါတယ်အခုချိန်ကစပြီးPVTV သတင်းတွေကိုတင်ဆက်ပေးသွားမှာပါကျွန်မရိမ်းမ ဒီနေ့ဒီဇင်ဘာ22ရက်စနေနေ့အတွက်တင်ဆက်ပေးမှာတွေကတော့ဂျာကာလာတည်သနာပြည်သူအုပ်ချုပ်ရေးဖွဲ့ဆောင်မှုဗဟိုကမတီနဲ့စကိုင်းတိုင်းရှိမြို့နယ်ပြည်သူအုပ်ချုပ်ရေးဖွဲ့များတွဲဆုံဆွေးနွေးတဲ့တွင် ရေဦးတော်လိုက်ကလအတွင်းစောင့်ခဲ့ရသူပေါင်း၄၄၆၅ဝတ္ထီရှိနေခဲ့ပြီလို့AAPP ထုတ်ပြန်လိုက်တဲ့တွင်ဒေါင်ညောင်စစ်တောင်းရှိစီဒီအမ်စစ်သားနဲ့ရဲများကိုပြည်သူ့ပန်တိုင်မှငွေကြေးထောက်ပံ့ခဲ့တဲ့တွင်ဒီနေ့အတွက်မြန်မာနိုင်ငံတဝန်းကလူမျိုးပေါင်းစုံဘာသာပေါင်းစုံပါဝင်တဲ့ဆရာနာရှင်ဒေါ်လာယင်းစနာပြလူချို့တပိတ်တွင်နေပဲဖြစ်ပါတယ် ပထမဆုံးတင်ဆက်မှာကဂျာကာလာတည်သနာပြည်သူအုပ်ချုပ်ရေးဖွဲ့ဆောင်မှုဗဟိုကမတီနဲ့စကိုင်းတိုင်းရှိမြို့နယ်ပြည်သူအုပ်ချုပ်ရေးအဖွဲ့များတွေ့ဆုံဆွေးနွေးတဲ့တွင်မှာအမျိုးသားညွေရေးအစိုးရဂျာကာလာတည်သနာပြည်သူအုပ်ချုပ်ရေးဖွဲ့ဆောင်မှုဗဟိုကမတီနဲ့စကိုင်းတိုင်းမှာရှိတဲ့မြို့နယ်ပြည်သူအုပ်ချုပ်ရေးအဖွဲ့များတွေ့ဆုံဆွေးနွေးပွဲအစီအစဉ်50လေးမြင်ဆောင်2023ကိုဒီဇင်ဘ
ဒီနေ့အတွင်းရေးမှုပြည်ထောင်နယ်လူမှုကြီးကြရေးဝန်ကြီးဌာနတွင်းဝန်ကြီးခုရဲဘူးရဲ့ဆွေးနွေးမှုနဲ့စတင်ခဲ့ပါတယ်ဆက်လက်ပြီးဝန်ကြီးဌာနတွေကလုပ်ငန်းဆိုင်များနဲ့ပတ်သက်ပြီးရှင်းလင်းပြောကြားခဲ့ပါတယ်အဲဒီနောက်တက်ရောက်လာတဲ့မြို့နယ်ပြည်သူအုပ်ချုပ်ရဲ့အဖွဲ့ဝင်တွေကမူဝါဒလက်ညွန့်ချက်များလုပ်ငန်းဆောင်ရွက်ချက်များမြေပြေခက်ခဲများပေါ်သိရှိလိုတာများကိုမေးမြန်းဆွ
ဒီနေ့ကတော့ပြည်သူ့အုပ်ချုပ်ရေးအဖွဲ့ကောင်းဆောင်များအဖွဲ့ဝင်များတက်ရောက်ခဲ့ကြတယ်လို့ပြည်ထောင်စုလူမှုကြီးကျယ်ဝန်ကြီးဌာနကသတင်းထုတ်ပြန်ထားပါတယ်။ Selected Sapi Magaro, Calling Kaya at the Sabe Sham Pidurego, Nangandaga Kunin and Luda Sana Kuni Taupa Muri Pilo Pire Drema. Sakai Nai Calling Kaya at Drema Sabe Sham Pidurego, Nangandaga Kunin and Luda Chen Sana Tautamu Kunirego, Pe and Nirelu, Muda Nui Soya, Luda Chen Sana Tauta Yene, PNA Sayasima Kangway Wunji Tanaga Maniga Topian Tabari. ပြည်သူ့ကာကွယ်ရေးတမတော်PDF ပြည်သူ့ကာကွယ်ရေးအဖွဲ့ပတ်ကပ်ဖာနဲ့မဟာမိတ်တပ်ဖွဲ့များလက်တွဲပြီးသိမ့်ပိုက်ရရှိခဲ့တဲ့ကော်လင်မျိုးနဲ့အတွင်းကစစ်ဘေးရှောင်ပြည်သူများအတွက်အရေးပေါ်စာနာရေးခါများအမိုးကာများနဲ့ငွေကြေးပံ့ပိုးခြင်းလုပ်ငန်းများအပါအဝင်ရလဲထူထောင်ရေးလုပ်ငန်းများကိုဒီဇင်ဘာ6ရက်မှာလူသားစာနာဝင်ကြီးဌာနရဲ့ကြီးကြပ်မှုနဲ့ဆောင်ရွက်ပေးခဲ့တာပါ ဝင်ကြီးဌာနအနေနဲ့ပြည်တွင်းပြည်ပကရရှိလာတဲ့လူသားချင်းစာနာမှုအကူအညီများကိုရရှိလင်းရရှိပေးခြင်းအမတ်တကယ်လိုအပ်နေတဲ့စစ်ဘေးရှောင်ပြည်သူများထံသို့လက်ဝဲအရောက်ရရှိရန်ကော်လင်မျိုးနဲ့ပြည်သူ့အုပ်ချုပ်ရေးအဖွဲ့များရေပြင်းရှိလူသားစာနာတာဝန်ခံများနဲ့ချိတ်ဆက်ပြီးထောက်ပံ့ကူညီမှုဆောင်ရွက်ပေးလျက်ရှိတယ်လို့လည်းထုတ်ပြန်အသိပေးထားပါတယ် ကောလင်ခရယာအတွင်းမှာအကြံဖတ်စစ်တပ်ရဲ့လေကြောင်းရံနဲ့လက်လက်ကြီးပြစ်ခတ်မှုကြောင့်ထိခိုက်ခံစားကြရတဲ့စစ်ဘေးအသင့်ပြည်သူများစွာရှိကြပြီးအကူအညီလိုအပ်ချက်များလည်းရှိနေစေဖြစ်တယ်လို့ဝန်ကြီးဌာနကအသိပေးထုတ်ပြန်ထားပါတယ်။အခုတင်ဆက်မှာကအကြံဖတ်စစ်တပ်ကမြောက်ပိုင်းမဟာမိတ်၃ဖွဲ့စေရေးလှုပ်ရှားမှုနယ်မြေတွေမှာ အကြံဖတ်စစ်တပ်ကမြောက်ပိုင်းမဟာမိတ်၃ဖွဲ့စေရေးလှုပ်ရှားမှုနယ်မြေတွေမှာပြည်သူတွေကိုလေကြောင်းကနေတိုက်ခိုက်တာနေအိမ်တွေဖျက်ဆီးတာနဲ့မတရားဖမ်းဆီးမှုတွေပြုလုပ်တာအဆရှိတဲ့စစ်ရာဇဝတ်မှုတွေကိုကျူးလွန်နေတယ်လို့မြောက်ပိုင်းမဟာမိတ်၃ဖွဲ့ကထုတ်ပြန်ထားပါတယ်။တက်တုံညာနှစ်ခွန်စစ်စင်ရေးရဲ့59ရက်မြောက်တိုက်ပွဲသတင်းထုတ်ပြန်ချက်မှာအခုလိုဖော်ပြလိုက်တာပါ။ ယခုရပ်ပိုင်းအတွင်းမိမိတို့၏စစ်ရေးလှုပ်ရှားနယ်မြေအချို့ရှိအယက်သားပြည်သူများ၏နေအိမ်များနှင့်အိုးအိမ်ပိုင်ဆိုင်မှုတို့အားတမင်တကာလာရောက်ဖျက်ဆီးခံရမှုများနှင့်အပြစ်မဲ့အယက်သားများမတရားဖမ်းဆီးခံရမှုများဆက်လက်ရှိနေခဲ့တယ်လို့မြောက်ပိုင်းမဟာမိတ်၃ဖွဲ့ရဲ့ထုတ်ပြန်ချက်မှာဖော်ပြထားပါတယ်။အကြံဖတ်စစ်တပ်ကဒီဇင်ဘာ22ရက်မှာမန်တုံမြို့အနီးတဝိုက်ကိုဂျက်ဖိုက်တာဖြင့်ဆက်သု
ဆန်ချိန်တိုက်ခိုက်မှုပြုလုပ်ခဲ့ပါတယ်။ အဲ့ဒီလိုတိုက်ခိုက်မှုကြောင့်အပြစ်မဲ့အရသာပြည်သူတွေရဲ့နေအိမ်တွေပျက်စီးဆုံးရှုံးခဲ့ရတယ်လို့မြောက်ပိုင်းမဟာမိတ်သုံးဖွဲ့ကပြောပါတယ်။
A jump at Sitaka Tizama, Sashiakani, Nasataya Adre, Gogan Tamro, MNDA, Say, Loshamu, Neari Epie, Sayene, the Sanjay Machire, Ayata, Pidure, Nitaya, Jayuarigo, Laser Gojang Tayao, Sanjay Jane Lejang, Taikamure, Pulo Kerelu, Yapai Mame, Tompega, Topia, Tipi Tawari. Selectors of Pimagaro, Newton Nayaka La, Dranger Songa, Dubong, Litong Naya Chows and Nawati Shinne Gabilu, APP Topia Lighted Rema. A jumper setaga Anna Timpirena, Ayata Pudurego Tapialia Shiama, Narong the Setacune, February Lagani, Narong the Seton Kune, Dizaman the Sentney at Chi Sayenwea, Chasonga do Litong Naya Chows and Nawati Shibi Pietelu, Nayaya Jelamia Kunya Sashawi at the APP got Topia Lipari. APP Nene, a debut and low and nere, a mere songs and said Tapia Kanya do Kunea Winjin saying Gule, teacher Pusu Tare, low at the Betaware. Nangaye, Jinlam Yakuni Sausha, ye, the APP and Madame Pujet to Aya, Narong the set to Kune, February La Dayan Nigani, Narong the set Tongune, Dizamala, Nasan Yeni Ati, Pansi Tonal Jin Kantaya do Susu Bao, Natanga Tang Chaya Ushibi, Yenurema, Natango Tang Shea, Tonguma, Tayden Kaneaze, Pika. Asoba Tayden Kantaya Dumya and Ne, Shetang Tonga, she said to Uga, Tonga Chama Kantaya, Lupopia Tabari. But the Apitanja Kaya to Ridega, Diana say Uga, Tiran Chama Kantaya Raba. Yakwe Tiran Chama Jen Kantaya to Liza Tonga Bawi, the other set go, Mam Yakwe Pitan Chama Jen Kantaya, Lu Suari. And he say, Anyway, Tiran Chama Kantaya to Susu Bang, Daya Chows at Tonga, she be Pieta Lule, Popia Tabari. Pasi Kaya Pina Pianle Lumia Lare, a ye droga, Naran Korea, Goza Kuna Ushire Lu, so worry. Pobia Bakangana, a ye dredriga, APB Makao Yashi Tare, a ye a drepipi, Nibia Mapia Bonnide, a chelene, Gangana, a ye dredriga, Yakuta Pomo Miapia, Nine Lu, Popia Tadalu, a chelet with Tamakao Yashi, Labaga, Seletetum, Popia Tame Lu, so worry. A yabe poesi ye gonsaunui, a yatari, tejo lo shaduri, terin the mari, sidium lo shani, winanui, sare, nebe a titiga, mutu musu, pansi, tainte, deaswezo, jen cantaya rune, neuton laika la drinjas on toaturi, a celletrigo, tishibaga, nanga ye genam yakuni, sao shao ye, de apibigo, setue bule, popia tawari. Tamatin Sapijane, Trangaro, Downy Now, Sit Down She, CDM Sitane, Yem Yago, Pitu Pantaima, Wizzy Taupane, Dremo. Then in the night away, Kaya Pituga Way, Damro PDF, Downy Now, Sit Down Marshide, CDM Sitane, Yem Yago, Yawi Taupan, Pigerelu, Pitu Pantaima, Dine, Yeswene, Tipi Popia Tawari. Downy Now, Sit Downga, CDM Sita, Yeset the Woodra, November Thongs, Yama, Pitu Panai, a poem, Mang, which I go think Quanatango, Yawi Pigeraba. Pidu Bantai Apuega, CDM Pidu Sita, Yemiago, Ache Kan Yeka, Jamaye, Netaye, Lojoya, Neamiago, Shui Biaoye, Yale Tudang Yero, a dual laze, a ten nizo, Taban Kuni Nevare, Lupio Ware. A Jabba Sekansi Tapuego, Songqua, Lure, Lelkan Apueda, Nine, Nisaya, Donaye, Tapueda, Setwebi, a Linguanai the Lu, Pidu Bantai Telegram Chane, Vibagole, Setwebi, a Kuni Dunkan Nine Lule, the Bay Popia Tawari. A good now song in air, your morning and Jawanga Lumio Bounce, Bada Bounce on Bowne, Siana Shi, and Mipia Chim Moe, Lutus and Apia Poeta Renego, Susi Tinsa Pito Abame. Yama Bensalinji, your bounce on Tobago, Jumper Sitta Jashoe, Sanapia, Tobago, Goya goes a shame, your opinion, Dickening Mark, Pulo Kajawari. Sanapia Dolan Bidurega, your bounce on Lutus the Big Usan Comedy. China, stop killing Myanmar people by supporting fascist criminals. Sore Sadago Kain Swepi, a Jamba Seta Jashoe, Hitri Muri, Pilo Kajaraba. Yamabe Munema, Aulan Lumi, down to any the basic Janga, a Jamba Seta Jashoe, Sanabia, the Bego, Tiganima, Pilo Kajabari. Sanabia, Dolan Bidurega, Aulan Lumi, down to any the basic Jang Sore Sadago Kain Swepi, a Jamba Seta Jashoe, Hitri Muri, Pilo Kajabari. Sagaina Lebron of the Dakan Pidurega, a jumper set at Joshua Sanabia Tobago, Tiganing Ma Pilo Kajawari. Sanabia Dolan Pidurega, China, stop killing Myanmar people by supporting fascist criminal, Todeo Soya, Pasitane, Bambi, Myanmar Pidurego, Tanira, Chechenya, Sure Sadarigo, Kain Sanga, Sarabia Chita Kajaraba. Sanabia Dolan Pidureha, Nemimini Tapuri Jarigani, a jumper set at Joshua Sanabia Tobago, Nizin Pilo Nijarabe, Piapari.
Tagaro Dizamala Nasatoya ni Trenwine, Lutusanapia Poetrenwigo, Susi Tensa Pigeraba, Jesu Tamarishi.